tiring.ทอดหมอได้ตัวนี้ทอดหมอเรือมาเรือเข้าถึงหัวถนนแล้วOh, yes. Over here. And then it'll balance out the weight of the fish. Okay. Because when I pull this thing up, it's going to... No. Alright. Okay. มันจะยอมอยู่แล้วชีวิตขึ้นตื้นแล้วมันไม่มีที่พึ่งแล้วก้อนหินไม่มีเอาเลยมีแต่น้ำแล้วที่มันจะพึ่งได้ดำไปเชือดคอมันเลยเชือดคอเลยดูวิลุงลายดำไปเชือดคอเลย He wants to go down and cut the neck. ดำไปเชือดคอI've ever caught a fish this big before. Maybe it's a big tuna. Problem, right?
right. Okay. What? Okay, Nung Rai. Why do you do that every time, Nung Rai?